bi aba mama nga mbiyamono yo wat sawadi aichenero aba mama batenge mbarwaligwe onene ase ogosika aba mama baito abagaka mwe bolinga Steve gebire abagaka na barabu tomirane tare 18 mutenyo katano rimo na waroto sereke na bagaka ase ewodi yebino tomisia ochegotewa nchwanga iwe komonyene gotebiwa nigo ninjo mwenzi tosangene kogoka amo tochengeli tukeliga ebilimanyikantuna Martha Fide chitariki ni 14 cy'umutenyo gatano umwaka ukiri 2023 Nyantrago Green Stadium imeyebeno ward inyuranga omurobyo nigo koretwa samure n'ishirika daraja 2 Vision Volunteers ligadia Beyond Zero Young Women Christian Association korwa Kisii Huduma Center ya Kisii amone University ya Kisii Toreberi hadi waki Mweseko Gusii Toreberi hadi waki Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi Miamano manu manchu muliro Ndizi TV andonsi asobere tena ni marogo bengi atokonya na sembe wanena somoro birubo sera Bw'Enka oyoko jira kali tuko ri chuma ujagira jinsebere chamarogo ba insisto chubutko bwalero bana kwale ni asenjera yabene lero ni tariki 12 mutenyino yo gatano mwaka 2020 niso to ekana to asoire ase studio erigo cha komoro biriyo bene gato semere buna litukolyao ni gori arengali toeraru ni gori arenge ligia anene nonye abantu barikweni abamwe abari tukura lero anene tukuri chuma sorongorwa gusi naliyo konyora abantu bakweni bari batonyurire gose bari basirije to basabirana tenya sayibona bare michinkora kromo akorira matanga ekarbono mwendete gotoera inkaga bukurende nande tiganya sato bwere kato joso ase weekend ekiagera nero mubwi obyons ngo kwale ne somoro berioyo ebona kato achake igomugani ono ikirase studio ngo kwale ani ochaka manento nando kora manento yeno nabako na utobwati asensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News okonya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News wega karengeli kiao liboli auragani koboli na liyo koboli wetera ase namba eyera screen ya igorabwo 0792192834 ende togendere na ayembaka omweli umuroberio Oboseera Bw'Enka kero ndoje na producer yane ngobekerete Oboseera Bw'Enka kero ndoje diagorobire kabisa bono marogoba bono tiange omugeni one libaga harantebia nga kiagendrete wiki eri ntwarengenere ne eri twarengenere bono twajire part 2 ala tenga kiagendere wiki yengima nande karto chikotebia topic yeri tuko lialero karibu sana Wasili Biamono Brighton Biamono mito mwanyagetinge na abakwaniri mwensi maragoba ya lero litukoria chuma no nyari gutwara mangana amange ndo yenetenga mwensi asimwasiekire nikipo kimwiranira chinka mwiranira biya na ende mwanyare ko bamuguturia egere twariganie weekend eyegocha buna Brighton watebire narengaiga ewiki eriende nyasaye nomuya amatukaya ngaminyokire kurweri paka lero ira na batulendire buya na ende tigatondere gusabira na bari turoroge kwera igentekerana nobo moyo okubwatirana na kworokererania na gosema ni bari turi moyo gekwera inseri yendo ndete yuma etenga nkiga karoro enso tumaete kikeroro ne yige turocho boniga igoti gatosemanie tokonyane tokeyinda mwamune libero na rio turanyale kogenda sata no yana abantu baitu no baguseni omaete monto nare otarengo wiki eri amanye ningo tore nare studio na bona ndokora bate amalieta obuya nando tebene championiere ya mwana momura nanna bodde mbiri bimwe akore wiki bibere asenseme yugo champion amangana yu daktari Biamono sana Brighton asa marieta bali motarandra possible korana litangani sentunda yelitangani niongoro ku Dr. Walter Okibo Bichanga Dr. Okibo
nigonde tindi munyagitari bwo kurwaria abantu lakini nigonde munyagitari bwe bitabu ase gesongo bagoteba ngai PhD holder nche buno kibo nigonde a mental wellness champion ase irabarieto ria Kenya nane nigonde peste same ya Gusii ase tore abantu ao kuruchise mawa chieseito ya Kenya na mbaibere negente kenene kerinkwe nkurwanira mono nigondo omurwanireri ose omonogeri bwo mwana mumura ase ke nyamuriro bagote ange poichal advocate ngotwarande enda mwamu ne kwende no okugania ngankwanire oboende bwo mwana mumura abanonyigi gukwanira oboende bwo mwana mumura yo tintebe tinga mwana munyaruka tindi ko moinyora nabo tutaito mwana munyaruka aborro tubwatira ne inde tunyara ko batoko endera lakini tintageti na ende nga to endera ko agacho mwana nyaruka twebo mwana mumura eche wikire ngaki toje wansa na ende go so akorosiri ngatiga tokonyo mwana mumura oyo wikira boni gatwarira so iri go so agucha masanga kai pia mama uyasa no manji muri wono ko iguri ngotore ne rase studio simargo ya boniga aneka bondo jucha kumuruberi Oboseera Bw'Enka biamana sari matubwate kabisa asumuruberi ya margo ya boniga basta jadi sabo kasori ni familia yao nimetera nero no tubwate tibia no tongina wiki elia aningete ni go tubwate tibia mungino ne ferista nyanchama asore kani mete no muruberi nango nyurigeriole ibono genda go tubwate asenjera ya bene kabisa wasire daktari mangana mangitu akwanete wiki eri yetete ebono rero mpati twekale nataka bono ndakweraneri ewaye yawe era so imeiga umaete ebono jipasure jingi jigutorigereria ari kabisa kero togenderete asumuruberi oyo enjera ya bene kumachumuriri abo tutumira uchumbe yao tutenga yutorire tikoru ena kyumuruberi oyo gokonyire twa nchagete asenjera ya bene wiki eria nigo twakwanete na inki yekogera abasaba bakirenga kyo kunyomba taranyoma umuntu ikirenga kyatete konyoma taranyoma osenga kyatete konyoma taranyoma tukakwana mange taranyoma tukakwana mange tukarama boli abujire daktari atutaidene na yaya umuntu rabata kiri kuringa kyako nyoma go ikebange arone naki nabade tanyoma umuntu zo mwengerede miaka ndo atebete buya kabisa iko mwanju muriria rero nande dochiko kenda siri tukurena ningi egekwirira omondo ataranyoma oikire miaka yayo konyomo abasaye mono egene tojo kwana rituko ria rero tumanya ningi abane kote abale no chumi karunari kali abande batana yaya enyoma ya sarikire no ambale banyoma nete nturikora ningi bona tutanyoma yobona tutumere uchumbe yao ahoroche ningi ekwerera abamura batari kunyoma gosaba swati batari kunyomwa goika aboniga daktari bantu babore demba boli amangari abande bagate arende na omonto indi natutanyuri omwanju murere indi omonto atakere kunyoma myaka ki mbia bono Brighton nyuma tutarakwanira emyaka burunge yo kunyoma nigo ndaga ninga turainyurania astwarenge wiki ya sebali baroro asiritangani asokurigererio muroberio because ne ntunda ya kabere ase ntunde ntangani egentane nanne twa kwende ye topic ibunere iyo kwananga inkiye kogera abasaye baito baikire boboire enyoma tukarigereria bintu ao ebikogera abasaye baitu boboire nyomo tugatebe gentegetangani abantu barengereira inga mbatagete bare bekirania mo especially umwana mumura nata itabekira arebanga araro ararigie orwenyi kidogo dagocha koleto musubati na libagocha komenya burunge tukarua tugateba kinyomo anene ekikiroro boniga ikinyinge kyabunekire eki kyagerire no umwana mumura ubwoboire gukwoba gonyoma na nekinyaruka cyoboire konyomwa ese ngenjo barigerere kinyomo kiroro lakini mbaro kinganchigenderete buya na boy gugwetani ugotaranga kinyomo ekigenderete buya kinyinge cyabunekire na kiri cyabunekire kero umuntu rura maoni yaye ayagerere abantu boboire egento kende twatebete gekugera nkeringa abantu aba banyomaine ekero bakire gutigana kwonyora abana bande bakiniwe na single parents aita baukiniwe no mugaka bose bakiniwe no mongi na bweka yagera bono baje gutwara egesiumba no bwo bagetinga ngonye
tata na mama banyomaine bagacha bagatigana igekorrekana ngonye ne nyaruka oso korengereri nga abasacha nababe ngonye no mumura oso korengera nga bakungu nigo baraba batware perception ebinde byonsi epi byachangire yagerire okunyomo yabeirire enkomu bari ekyomo eri naende kere egento kere very important twatwarire ekinkwana kinyinge kitai kingi ya igoro y'enyomo na ekero okonyora tubwate kinkwana kinyinge mono kitai kingi ya senyomo yagerire paka nonye n'abantu barabake kero bagotegera batwara ubwoba na kurukare ebagoteanga omunu n'omorogi kerioko okwana nigo gwakebana gocha kirigikirana so emenu twatwarire menge neriogoteanga ngaya kinyomo n'ekinkongu kero omonto akonya koranga enyomo n'enkongu nogenda orona murabe moibwana konya basacha bagoteanga baswati batagete ebintu ebinge na baswati nabaro bateanga basacha baigoisaneka babwate nabaro bokumwa ebintu ebyonsi byachangire bakini kyomoeri na kero kinaende twateberte ngeringa omuswati oboniga tai muswati uri okare omuswati uri okare nigarenge ta kids school nonye no musacha na ta kids school lakini muswati uri nigare gochicha oswa nyumba obege tokorokange housewife boniga baswati bwate tai bari ogoreta bache ko baki housewife nigokoreta muswati osomete obwate degree yaye boso obwate diploma yaye bose certificate no ene kwende ya form 4 no ene ya class 8 na asomete nere na bagotumia masomo aye nera aragere ya bona abaswati abanga basomire umumura nere oikeire nere ngosomara of course lakini abamura boboire mbaratwara ngurubuya mbaki barasomi gubuya nande baratwara role modeling yeki kuba advice nga umuswati nonye gasomete naye no takirusu keke wangu gete nande na moko menya so umumura tarasomi ungana kya komenya no umuswati ore empowered ebingati yabiri twakwanete binge nane bantu akore recap daktari otwere buya twamanyire recap twakorete wiki eri banana makwirana pale mambo dina ki daktari kawe tumubole na umumura miaka kyatakere kunyoma no muswati miaka kibana atakere anyoma kinga kichuko nyoma ntire tricky keko era gotebanga enga kiye narere ndonge kunyoma na miaka gete narere meronge kunyoma na bera kumwake kogera kero muntu nabwate njirago kina mbale bago kina paragendereria mangana ya masomo batarachi kwikirenga kiyo kunyoma but uinyure naende ngoenderetia masomo ne ekwende family ne chakoreki ne chenyuru konyorore umuntu osomire kawe ikirenga kyago chikonyoma oyo barenge nerero oyigete kunyoma mapema oyo gawo je kunyoma oliyo ndo abana baye bakire no ne secondary abandi bakire university na kyeko no muzika rale otanga ibura bwango nkorerere ayengonye watangana bona bongo korerera bwanyoro umuntu mware kumugisangu mware ke school akare otenga nchangire abana bane bali university aye nali umwana wagakare wase school so ekwende emyaka yeko define nkobere mekomwake lakini ekwende roneye umuntu gaikire 18 bweyariganirie ekiwango kerie isanegete na kerokyo tabwati bitango bindi byonsi nabwateli bagali okunyomwa umusubati omumura tinko recommend I have a professional SSMU lakini tinko recommend ngumumura oikire myaka 18 onyome no musubati bwe myaka 18 ya no enkorukare musubati mbwale kunyoma morengane ti myaka ntwatete wikiringa abasubati bakungainia bwanga aseke umuntu bwekenya muriro ebakumachwa very fast na bakumachwa fast na aye no takirobe level gete egere nari mugocha gukora ki goswana mwakirie family asekero moko nyorana botambe ngotayanga tumebyale ebiga onyoro umuntu ugocha mutuomane ate level ekwende pattern teraba yoderaba lakini onyoro umuntu ogosoa aichuria mabagari arora so bwato asole week akoimuki naye asale week nayo muimuki nari mokorosi family epond igobono mutuomane ga byasareki bono egotaka mwaswana iga oyo kiroyomo oyomo osasobo kongwoyonde noyondo osasobo kongwoyonde chinguru chendu kyamakubwaterana mwimuka daktari abantu bare baokwana buna osomo muro taranyoma abadana tinda ramonto njenda nyome
ero musubati tena njitinda ramonto ra nyome nkia tora kwane ngane ata njinindo jonde dindo jingi tora kwane ngane iyo kya era na raba ndomba to mali boli ibo number ba tena tinda ramonto na maina montai Bw'Enka bana Brighton ekwende yo gotarura omonto negento kere e perception goteba kekugera chinke kino natebera nga chinka chinde abana abange bakiniwe na single parents kwanyora mbabwate perception gete namba ibere abantu twatwarira magani gete ari ebirengereri byitoime ayo oibwate birengereri byao gogo chikori omuntu komachi birengereri byao yabura lakini tigamba tebiga minto mwanya getinge enyomo taigento ogocha kurikio omuntu ngara gocha kurwa yaya omuntu ngota getabe naboko morosia egento keronkelinga bwegene egento gekwara bagote ngamba baikonyora muntu egento getagani gelinga baikwegena omuntu amanyete nga yani umusbati ntagete goikabe igabe na muntu to kumanya musbati oyu na musacho ito kumumanya unless mwasoiramu muntu itukodi yuratenga numanye to muswati biyamono oyo kwanyomira ngaye kwabe to musacho mungaini ugachora biya oso muswati tenge kwabe to muswati mungaini ugachora musacho muya ya nige sikiao okonyora umuntu moswane engenjeri twateba morosie bond nara wabona uchumi idaktari na Brighton tego tuanjira torete basubati ino mumuroka bena uchumi ya Kenya tego anjira bantu banyome na maine waza kinyoma ekena ichinga kinde uchumi koletele obwobo yekwera mo especially na ende ningegene tengo ino mwana mumurogo eno mwana mumura ariko bano muswati tayigu kwana uchumi muswati barumba maidenga ine gasi yo musacha uchumi na bekoleto obwoba lakini toinyoleiga ense kende gionsi organiti toko batugikirania utambe ngora tebia basaya sichinsemo aonga enga kirio ramanye kirio tagete orwane segine chinguru chao chonse uchibeke go chia senseme ye kyotagete ochi direct go chia segento kirio tagete nonye nirire ryonsi kuruguru eri koira nanse likobwatsiri koimuke ekero ikirani birengerari byao igo uchumi ye ntolera uchumi itukondiyo koru sochi sokoro cheito abatata baito pakantu boniga kero monda aganya odenga uchumi yegendreta guko kokonga ningi nyorete kerongo kina mwako mito mwaka Johnson Nyameta bichanga kingo kina ntebetiga ya nabaka na ile fees eryale ko ngaka na ile fees ya 9200 na ande chine chwe cyareke nyinge akamaondenga nabaka na ile fees ya sumbuire lakini na inu ngakiye inoka nigo muwakana fees eranyora yakire 1100 kama kurunga kuminga umwako ya ruale fees yechu 1100 ntoisani bono iga Kenya ya bono iga kiskuru chinyinge aiga erigere kiskuru kire Gusii aiga chi private echire 1200 koko genda guchi Nairobi kiskuru echire international na echinde kiroro aba umwana e primary umwana wakaneru a million ye 0.5 umwaka igo ebintu biri ari ontebia biaroreka na ndi byaetanire igo nga uchumi tego cha kuira nanse uchumi ira nanse orengererie o focus oso kwebanga na ende kerio gukora okekore no moyo yo munga weko succeed ngonye no konyoma kwa mwire konyoma nyoma tobase kuba uchumi na ende kenda busyo ebwana ngonye na abana nyasa akoire takugotiga baumie pesa na daktari nara wote abuna abate amatera nara ateri buna enyomo nensenzi buna amatera yo ateri daktari kaki aboroja basae mbanyome ose mbanyome madena nara dene nyoma nensenzi
boigo no kurira antu na banywa maine ebintu biri bokorekana na yagaro de arende na yairire abantu boboire kunywa nekene amatera araterirwe nyomonense nyomonense otero kuno enje na gotegereire nabo okoro ogotera gokogokia abantu mono bari bayiranire nseme ndi oteanga ngitinda isanira tindanyora muntu bona bari batwarire mentality eri yamangana bayigure nk'inyomo nenkongu bone bago justify yarwo yabaisanikinga ngaige keno inyomo nenkongu nenses kamuranje enateba kareiga omuntu oyo tubwate chinka kinde mugusiatete nga omuntu no moroki abo gusariye omuntu nabo iki bintu biriyo gukwana biriyo kunya korengereria na bibyo kunya gwesabera no ene nsingi no ene kwende universe ni yenda gukwiraniria biriyo gusaba otagusaba ebintu biri positive naryo nabiro bibigo kikoraki bigocha lakini oja kuba negative na ebina biwatra abigoba amanju murigo ni otwendete gukwana na ingi yekogera omosaba tari kunywa maboniga gusomosaba tari kunywa usatari kunywa ntu akwante kurwe wiki eria bono rere twataka ere party tu gatunya kwiraniria machibu na ikaro twendete kunya ku interact na ino ndasoma SMS ibere isato genda gutuma uchumbe yao ahenkyo roje kiragera boniga mosaba ikire miaka yo kunywa mata nyome usanyomwe na bana goto ibirengere byao kera abantu bagarote arene na mangana ukwanwa na bali banywomete no negise yandu bakorra gwetana na bekwirana n'abantu mbanywa mana ndasoma SMS ibere seto bali bale ime yomurobelyo edino mwenga koruka jado present watching live Edwin Morao then keep up the good work karomone daktari Thomas Mishira then good evening ndio kuingia kwa show biemogoja nero yo then atotegerete kurwalia bale no murugyo ye Fanis nyanchama in Thomas Mishira yo besho besa following you live nikiwa nyangoso biemono then mirianya then following kinili where at created daktari Matiangyo Mondo no ali kurwase hoteli ya Buga tuko pamoja hadi tamati ya shombu yere au deana komo mpaka omwelio au deana au kwanza kalia makolega madiaso ime yumurobelio nindo jegaiga Medline kemunto au deana watching live from Nairobi biyamono Thomas Mishira au deana wasemyo biya my wife Fanis nyanjama isabi au deana nindo murugyo na iwete mbiyabale barabuno bale nywa moro ready baendete barabumbiya bachagete ande mbagende tamye mwana salma ndatu tuma SMS chino asemaro ya boniga katondete asomorobe Oboseera Bw'Enka katole na Dr. Bichanga agenda toera kabisa worita anda toera rende na ingigeragere emumurata anyoma gose anyomwe emumurata anyoma osomosubati ta anyomwa ekintoke tu akwanete wiki eria iguru ya umuntu bonekera akoreta musubati wate ananda takiralete musubati mubwete miaka osemasomo ekende kabanta bange mbake boreti wiki eri ko bagateana bono mundo tararo rindi monto onyorete masomo abantu bande bagatena tari masomo akogera abantu banyumane mbale bali batasomete biyega na barumwe kibatagere ko chaka enyomo yabo daktari gosomo monto akorona taranyora montoe nto kwanete enteke na ende kinege to ke kocha kya emotive sana sabanta bange natebeteiga omukoro osege koro omumura ariko ba advised onyomo musupati ole omokase miaka esenge jegente genatanga abasupati bakumachua very fast no abayiboli bali mwanyorera abana mumanyete kitagento kerekia bubisi senge njo musupati akumachua very fast okonyora no ne birengere byaje bire bwango kubwebyo mumura so kurukare abakore bale wa advicinga omumura onyomo musupati ole inse ole miaka meke agwansire 5 gukinse yagera nali bagwika bonekera bakorengereri ebirengereri byabo bigokoraki biko ba the same level yaikere boniga twachire into a modern life tubwate modern woman a modern husband abantu bono baboniga basomete chiskuru nkyo bwenere tokore bunayo mumura nyoro musupati tairasima ebenga ngonye kabwate degree otwale masters ngabose ngonye kabwate kwende masters otwale PhD but tubase kuswa koligi ngabono kwanye ayeno mumura iko okorete kwende iko bwate degree osa koligi muswati bwate masters omweli oye obokongumbuli bwocha bwaba gekogera
ebirengeri bya yogoja konya byachire iguru neki na kigente kemo kyabuniri chinka chinyinge geko yero konya umuswati yaro mungaini mono yagera umusache kero bakuikaransa nka nkugamba bali umuswati yoro kinga niga amaete ibintu mono kuba umusacha na musacha buna twatongetwe tutaite kwero kinga ye nore week ekero tutaite kwero kinga ye ni gore week kwanya kwebeka imeya ngo umuswati yogo chaire esenge cyasomete na kene kyamangana umuswati yotago chaiti takoiranire tibo stako etibire ngere lisengeje y'amasomaye nigako akorengana buna akorengereje yagera bono musacha abasacha bayika baso akwirana ronale wapiliga intubuna abasacha okuri y'umuswati yo muntu obwate even ntubwate bizukuru kan intelligence quotient financial quotient because those are bintu okonyoranga oratware bireta bauti abaswati mbaro okonyora muswati asomete mono mugakoye egirige ntabwate nebirengeri byikibesa byokorosia biashara okorire biashara amali arosete isaina umuswati na akora paka PhD lakini umusajo namubwete gento gitekemo egigo gigakora kiabaleta bacha goswa same level igota iras mewe nga goikotware degree goro yoka na ende deira etekoreti lakini make sure nga no bwate egento gete kego kwa egento tukurkanga masculinity obosacha umusacha no yogosacha yagera na yekero gukwana wakwana umuswati yotegeranga omugako no kwanire nara Thomas Michirade no bogima bwa kongire B no need of marriage lakini korugura nate ambali na fanisio nyanchama ere na nyomede bondo je nate anale lakini bono abarinde babwate family lakini batakere ku encourage abasa bataraleta bantu bataraleta family in fact the best thing boni atwena to gukora more especially kuruasa abasacha ntubwato boko mwake na ende na admitil tairi tangani na admitil marangi umusacha abaswati mbaswati bakaswako ba empowered lakini ntubuno musacha nonye to endrete ko be empowered ntwanya ko be empowered bose ntwanya go semiguna kito kwandle umuswati ule empowered au egapwe ya beiroro kwamanyire konyoranga ntubuna abasacha twatigire egapwe nene ko bachi role model ukiasa abana baitabamura yagerire no ene kinyumo kinyinge kiabunekire omwana omumura nigagokini no mongina yagera kitabi kyaye bose erol okwende ko twale role model na enda so kwega musacha tabwati omonta akwega no mongina omwana oyo mumura ekero korengere na bugupima koranga no ene ero kunyuma kwaye egocha koboko kungekwera ekwendo omonto konya kwega no monta akora no muspati nari kwa appeal abasacha ntubwene atatuirane park tuikaranse tolenga na kitokuba role models nabangi nabaswati baria barababuraka tayiya sobobe pati mbaya boso mugako sirire bose mwatiganire no mugako tobasa kubeko mwano with this information naike na kiya itira abantu abangi nabangi no ene kifaba tubure ne familia abangina n'abasache tuli campaign kwanyoro umongina atayite kworokia abana buna ise atayisa niko bo musacha no musacha nere ka konyore kwendere kinone singe abasacha tutayange kwanyora nga abangina batova will yagera bono no eno umwana oyo mumuraga gukina nigagukina aroche nge role model imamo mwabo kubwa tato mwabo yagera no ene kinyaruka cyabo gukina ikikumanya abasacha n'abantu bakorate ki n'abantu bari busa no enaye mubura kangonye kubwata umwana umumura koranje murigeri role model ihotinda encourage ngo cy'ukuryo umuntu mucyo komenya ikitekero kingoteba tigatware role model okomoteinga kabe bunanyagete kore ibintu bunanyagete no muntu yubwata bune role model y'abana babamura nere kora mu encourage ochikarasa na barabwo oraba kwanira batume gukyasale bayikaransa bakwane egere obwobo nalibura akoreki nalibura asire biasano manjumureka twandeta somro Oboseera Bw'Enka tutaka twandeta kurigira igoro yamangana ngiaba murabatari kunyomera ngiaba sotari kunyomera boniga kyara amanyiro kana nyomo yajagire kwabo iwa kabantu bajire kwabo bari bataraswa asenyomo wikaboniga narona David Mugaka haudena koruba bandogo Nairobi tuned ini kama kawaida karongoya kuri SMS jiga daktari iberisato nare onte biga igabuna uroreri
ndororo rumonda ata nyome aja konyoma bogotu sta nyoma no mosubati asinara ata nyomu na korebi na bagwisane kana ugimarbe oro chindire njiro scientifically tindi very sure but then ekeron korarigereria na ende ngana akina ekene ntubwate mekire kabireyo yani okonyoranga barabu ebaisa negete mbai kugane the other partner so ye kubwate kana buna nararorire ntubwate chinderie kabire lakini eitebwene tko bana excuse teo tusuye tusome SMS bere Erondis TV njen Titus nyanumba kurwa getari nyankongo intwarenge amatanga akasini yana ali kyambere bono etobabwate na tata kemasigi mbaka omwere mbiamono karoreme yomurobe nande pole ekero mwenda samatanga alia ase kwani nyagosira nahara wadana velda mora no bali no mugaga dodwell kurwa kyamabundu no bali me yomuroberio bw'Oboseera mbiamono velda amo no mugaga dodwell ekero mwenda tukubwate yomuroberio bw'Oboseera Bishop Charles Saboke akoboliga daktari kijana mwenye kusoma mpaka university atakuwa ana miaka ngapi ekarongo refresh wa mine dina umuntu utakonyoro nyori rende konyome kera mpaka university via mono oyo Bishop Charles Saboke Bishop Charles okonyorwa chinga kichia kale nalio abantu batali konyoru mono lakini kusoma paka university no ninga nigo kwira nelinga abantu bande gukora bali paka PhD ataranyoma omanya gocha kunyoma na ende nabo konyora ngo orendire familia yayo yekiniri ninga egente kemonkeroro tindi expert in that line but I have observed it and enkorengere kina kiyasumbwa Bishop Charles that ekero konyora omwana omumura nenyaruka bakonyoma nekero barabake amanyinga bali chinguru no ena abana bakonyora abana barabangaini yes iboneta kere ni mapema nebwate faida emiaka bune kunya kogenda no ene chinguru cha manyinga no chumuswati ngokeachire naboigo ne chingo chikire wa affect ebirengere bose engencho omuntu akorengere to taige to kere very common bari ngebwata an impact omumura omwana omumura ngonye gakoenda paka kole university toise bata yakole form 4 kale miaka 18 kogenda paka university ni gakole university kale miaka 22 miaka 22 that is the best age yo mwana omumura wansa korengeria pauti nyoma ngiye korengote the best age gekogera omwana oyo omumura ngonye gakonyoma umuspati in terms of age banyoraine yara nyoma omwana bwe miaka 18 ose 20 uyubono inere bakwenda bakigoso boswana burundu igo takonyurwa ase miaka 22 umusubati nere erinatanga kuanzira miaka 18 umusubati yari nabagoso nara ukubori na daktari obutakambogere umuntu angenyoma kyagara tabwati kende awoja ko umusubati yararete rero litkulia rero nabwate enkwana yo kwanera igoro yo mwana omumura ase university yaito ya Kisii ase twobwata omogeni koru Nairobi oyorenge Charlene Ruto a first daughter ye president yaito ya Kenya na twokwanera mono anene mono igoro ya liswali elio akiateba aborina obotaka mbogere omwana omumura bwaba isubati kabise kyarda batigenda baje komwa wono omusubati inga kwana na inche ngatwale ngora amangana yenkwana etwachereranga obotaka mono ebole birengerere byaitu abantu abange bagendereire oise kubwati byano ene biashara abantu abange bagendereire n'abantu barwete astokuruka nga humble families asekindi gyonse kitarenge bagendereire bosongeye yaito bantu bali bange barorro abantu barorro kene kyamangana batigire amali n'abayibuli babo nande bayalendete nabake abange bali banyota amali abayibuli babo bagatigirwa baonire ekina kyakene kyama kwera mbamanyiti na kibinde byarose tuwe so
obotaka obotogukwanira naende kiakwaneru sana neringa obotaka mono ebore emetu yaitu ime nebirengereri ime oise kuimuka orwasore orwasite okuruka ng'e comfort zone oanse korengereri na gokora tebe okorengereri busa orengereri na gokora you commit ofocus ng'a nkiotagete osoe kurigia egento keria otagete togosinyuka kenyora igo erieto obotaka chingaki chinde egaki obotaka mbore bokoba naende kwanyora ng'a aro asegete bwaetanire lakini mono abantu abange erieto obotaka bakoritumia asechererembe bagutumia bobe eri gutumeka igo botaka omonto dige karakari ekarakaria oise gwekarakaria no enyasaye oyo iguru naende nyuranga nabatebikare oise kumanya kerio tagete oanse kurwana esegi okenyore no ene universe ekwende rire iguru timatuse rire tukuriroka but the universe nigeko yose ekopend ego chance ejo kubwata iga ekoimoki egero nyore kerio tagete buya sana nara daktari okoboliga gatiyo mosubati inomomura ningokwebanga senywomo mbonzi gose nomomura bono kwebanga agaje adijinge bisigisa ero birigo chikonyoma engaki twakinete ebare odanga mwana ubeni effort mwana mukeni kuchipanga igo nga omosacha otume chinguru chiao mosubati erebange buye igika nyore ngo ochikanirie risoria yasagia bugimo bwaena bugo chenjira kini mosacha ngonye otume anguru chiao na birasha gokoreta no bokongu but all the same na kwanirete wiki rigoro yechi responsibility cy'omwana umumura omwana umumura abwate responsibility sato ekyo nonye umuswati obeire empowered atanyare ko bagakumura nanda atanyare ko bagakora responsibility ndanga ningatane pipilico epipiria kipepiria ntoire responsibility no mwana umumura eria kabere ngateba nga ntubwate biological responsibility y'omwana umumura neria gatatu ngata ntubwate a cultural responsibility y'omwana umumura omwana umumura yaikeire osoire kwobwa omwana nyaruka esenge omwana nyaruka abeire empowered kenata yango omwana umumura tarabe empowered egerenera amanye na kya kwandlo muswati yore empowered eyaretire gap na boigo omwana umuswati obeire empowered lakini bado ere niga aendere to take more of traditional responsibilities tarairana to the modern responsibilities niga atigire to omwana umumura ki responsibility chirikiaye chinkoro n'eki kyaboniga tayi umuswati yatanyo tinga okoreki nero beire empowered eyaretire obwoba lakini omwana umumura society nempirivetiga naye propose naye o approach omwana umusubati tigatutike gutwara ubwoba tigatu approach omwana oyo omusubati kogera toko mu approach ine responsibility yaito ekerachire omusubati gentu gyokanda agosorore kiwaikira naye waikira asomo muroyo naye ira nanse ngonye kwabere empowered gokoreta kedi kya okurumuineye no mumuranere gakoreta bekamo twagachinka yaito tebase ko bango mumuranere kwagachinka omusubati kya okonyora okire Mombasa nabasani bawo ojere grivi nabasani bawo David Mwaka na kukwana na oreme ya Papa Ndogo Fresh Thomas count me in Karen Kwambos count me in Betty Farida nere no oreme yumurubelio Elda John Moset Kurwa Bongonta nyali bali masaba no bali no murugyo ya Diana Sarange na abana babo Deborah na Emmanuel abantu tiga banyuome batige koba uchumi na bakare ko ba obosemi boyigo inje Patrick Munyanja abamura abangaini abange nigo bagosinywa gochora omukungu omuya asengenjo dressing na gotara bobe kwa abaiseke batabwati amaskani bobe kwa abaiseke batabwati amaskani bamine dina oyo Patrick Munyanja batena bamura abangaini abange nigo bagosinywa gochora omukungu omuya asengenjo dressing na gotara bobe kwa abaiseke batabwati amaskani
Neyo agida ranya mendere. Amasikani ligale tuwe naende bwana Munyanja nabonda asako kumachikola kwende no bwate point lakini amasikani ale tuwe no ni twaba mura tubwata toje twakoraki twa fail igakie kwa no mwana muswati nera atebire nganaki osinyuru konyoro mumura oisaino urakoreki uramunyome twensi ebinte byakire modern ngotanga Kenya twaba westernized tukasogo kora ibintu konyora tutaraikire level yo kubikora kiangi ngenja abantu bago dress konyora nturaikira level because etuwika abandi bagokora abandi bari tradition bono a mix ya mako twaro bokomwake so eki nakiyekoera muswati nero mubonera abatanga bamura mbaraisa nabandi babikire binta mato abandi barosiri kituki n'abaswati ebintu nebingekero abantu bakorire so abaswati babwato buremera bwabo n'abamura babwato buremera bwabo lakini omwana umumura ekene kyamangana oise konyora muswati tayo nse umuswati babatanga umuswati kiriyo komwa kanya naenda kuiraneri agenda ke multiply akuiranirie abana baswati ni mate ekimumanyite bisana kindi gyonsi umusacho ko muswati ngako endoke multiply kya bagekieto oma kire ni go cyaso bonzi daktari abange noroche no into n'abasacha tinta etikukana ngatai bonsi no into basacha tai twensi tubwekaine ntubwate percentage yerienke ere extreme n'abaswati ntubwate percentage yerienke ere extreme rero litkuliara natwale okwende discussion ya mangana yo mwana umumura no muswati okurukuros na ndenkorege ros no ntegerate kuruesemo ya bo machoge twanye ukwanero onte ingo enga kyo mwana muswati ara bwata soe gutwara kuimuki responsibility ki familia ngaso gokonyo musacha ngumusacha agoiko bwebaja omotigera kiregento bono tigo muswati so gokolera bwe but mbas abasacha mbalenga barakorego ntubwekaini mbaroro para appreciate banaende mogendera bya mono naende bara umusacha urakorego nabake nabutokuruka the extremist bari guchmuinali nabaswati mbaroro barabu kitabiki abo nokora buno rakoro takoreki utachenji ekinto ntokonyara gukirusia society nabone setongire Pastor Bishop Jarvis Abokate ana you have answered my question. Kuoa kunaanza kuanzia 22 or 23, 24, 25 hiyo miaka mizuri ya kuona hata ine miaka mia yo kunyomana kwa mwera ndi boli nyabuti kurwa amatierio mbuya mogoto semia na otore na maruoka Nyamisa na Esther Ongera totegerere buyasana mbia mono nyabuti kurwa sanseme ya material kama otano mulime yumruberio Kevin Okemwa kurwa Karen na ereno alime yumruberio atubwati ase enjera endonge kapso mbia mono manju mureria kama abera mono into mogenda tuturika tutida kange berega tukoromurobire kirobi ebiro byeito bya minyokire ake na hare oboli gaiga aba murabange nigo bagote banyuome banga lakini kwanyore babwata baiseka bange abumuka ibano turababeke gakoyo mona twa kwantenere kinga kale sana kinde university akarua gante biga na ndege ndekina keke andreta kororeka naboni nga kinga kingenjo ebintu bire abamura banyorire nga ndaisi konyora amabere chiro bono guchigo tuge ngombe yabere gasirenko nkorekera liko no ngwete na minto mwanya gitinge mongo ekero omuntu konyora nga amabere akure kurwe chirare ligo liraisi kubwago tuge ngombe lyo limbu yogora amabere otigokora ki otige ngombe ekina kigento kiasumbuira bamura baito lakini tatondane omumura ayo musacha tigango tebiga obogimo bwao ogendrete kubwira ninse ekero ogendrete nga namabera ayo kugura tutaiti gutuka ngombe gekogera igisaku kurukare buna mwanya getinge niho wari ukini ubuno mumura egere nayo tene nigisaku ekero utayigotene nigisaku igobondo turaikirana noje kurutwa umware ekigusiye bawo danga umuntu awika koleki arutwa umware naende manyayiga mbero cyake moni gekominyoka zambere bere guika kya umire getugi ayemo kuminyoka
kuika oche kumbere getugi na liurache kumanyanga na nsenjare bia bintu mpiarenge iga Daktari sari biro bietu bia rebono abo semie daikeyemo iga abo semie basaba de kuja kenyuamo ase daikeyemo baenko bo semie ase daikeyemo kind bia mono ebintu bibere umwana umumura nigo nko wasemiga koranche tobase kuba umwana nyaruka ngosomire ngotwarira amakaratasi ngana bwategasi umuswati uyu na mukomenya nere naende munyare cross bokobo mokorosienka tiga tunyare guitabanga abaswati na baro basomire tunyare guitabanga abaswati na baro bataite kigasi naende tobase kubanga tobase kogeki wongana kwanyora kigasi toboboe yaya tiga na baro bakine na baro na batakire bakine eger tubwaterane orugeke nera arugeke twagachenka yaitu omwana umuswati nari kogosorora iga oboko nk'ubonge twatwarire ese ngencho turoche nga omwana umuswati utagete ngaye obe empowered lakini ngoko be empowered ebintu binde biroko igino nari gosorora abana baswati koranje ngoko be empowered inchwe ngonye togosobo sene nyomo tiga tosoye nyomo tubeke ngonye n'ikibesi cyitu tukibekamo inde twagachenka tiga gochi cyaye koro komanyete nganje n'umuswati egasiane no ko receive no egasi y'umusacha no ko okongereria yaya tiga tubwaterane tumanyanga 20 ninke mutugokinia ngonye n'abana niyo tokubakini bonsi bache gotokonya na hende n'abaito Besano majumuri tukarto wakirambia mano kwa bera maninte sari bero yetu bya minyokire handi na ronde ndira kitatu tuzira kwanda mangana abagaka bange batwa depression turana ne sari ba usabwe bintu nibo kiregento montakara sikete wakirwezi mendo de gyarire nina nini abantu batana depression ya chanda abagaka na abagaka nande abange basirire basiriyo ngaba ndo itokwanire igarangere engakere uchibosyo igabantu ekini gonda wakemono people say mental health ne inero na and mental health ne gento kire so serious poniga na boigo ntubwate foundation ekorukunga round table wellness foundation asto konya abantu babwate obokongu bwe birengererio buyasano manju moneri ambiamo na singinjo kwa irali bagali akobamo na inteka to ajage to muroberio to wakira nambiamo tumirane weekend chinsabune cyalero litukuri chuma weekend yo tukonyana na shosho utanero rengasense meri ende kuna mariogi nejibi chago chira senjera bene krobalenge na petronida mokeira paena kirino muroberio go chira senjera bene tumirane weekend kuna botamberiane Brighton Makoli Dr. Kibo na Liliane. Asante.